Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zalikin Warkisandi dari kelas 6 Jasmin. Kali ini saya akan bereksperimen membuat Play-Doh. Alat-alatnya yaitu ada baskom, dan centong, wadah kedap udara. Bahan-bahannya ada 2 gelas terigu, 1 gelas garam halus, 2 sendok minyak goreng, 1 gelas air, dan beberapa pewarna makanan. Dan sekarang kita mulai ya teman-teman. Pertama kita masukkan 2 gelas terigu, masukkan 1 gelas garam halus. Lalu kita aduk ya. Dan kita masukkan air ini sedikit demi sedikit. Aduk lagi. Kasih lagi ya. Lalu kalian aduk dulu ya sampai adonannya ini jadi halus. Nah, setelah itu kalian aduk sampai seperti ini. Lalu kita masukkan 2 sendok minyak goreng. Lalu kita aduk. Lalu kita bagi 3 ya adonannya. Nah, sudah dibagi 3. Nah, lalu kita siapkan 3 mangkok untuk 3 adonan kita. Nah, lalu kita masukkan ya. Warna yang kita inginkan, kita masukkan. Lalu kita aduk sampai dia benar-benar tercampur ya. Nah, lalu kita aduk